Si bo ta bisa kosnan ku ta bèrdat ku ku mi tin ku karga, mi ta karg'é. Pero no bai bisa kosnan ku totalmente ta fuera di bèrdat, anto kere ku bo ta get away. Wèl, anke ku mi ta komprondé ku e ke defendé ku al mi kuerpo e rèstpakèt ku nan tin, pasobra bo no por ni di prètpakèt, e rèstpakèt ku nan tin, ku e ta Defendé esaki ta e defensa ku bo ta wak ku señor Arends ke bin kuné, ta netamente pa motibu ku no tin maneho, no tin vishon pa loke ta trata e verwerking, e maneho ku tin pa despertisio. E dia ei Patrick tambe a bisa algu ku mi ta kere ku ta bon pa mi Trese dilanti ku ami lo tin rabia riba un famia ku ta tambe ta funshoná riba e tereno aki. Mi ke ta hopi kla den esaki, mi ta un hende ku semper ta para pa fair play i un parti esensial di fair play ta openbare aanbesteding. I mi kritika no ta riba e famia, mi kritika ta riba e echo ku bo tin politikonan ta presta nan mes pa otorgá kontraktnan milionario sin un destaho públiko. I esei m'a hasi ku Caribbean Trucking, m'a hasi ku tur otro, m'a entregá te hasta kontra Otmar tempu ta minister di turismo, m'a entregá un Aangifte kontra dje. Dus mi ta mi ta konsistente riba esaki, dus e no tin nada di haber ku e e persona mes, e ta di haber ku kiko un gobièrnu ta hasi ku e plaka di pueblo. Esaki ta e kos, no ta plaka di mi, no ta plaka di Ursula, ta plaka di pueblo. Mi ta kere e e esensia di un destaho públiko ta ku en todo kaso mas hende ku ta envolví den un e materia ta bai Kibra kabes kon nan ta duna mihó produkto i na mihó preis. I ken ta benefisiá a lo largo di esaki? E pueblo. Entonces si nan tòg mi kier a kere, mi ta kere ta bon pa mi aklariá pa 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 kita tur duda paso e kritikanan di mi ta basá netamente riba e echo ku un minister ta presta su mes pa desviá nos leynan di kontabilidat pa prevalesé. Anto. Dos dos asuntu, Boshi. Bo ta ei? Ya. Dos asuntu Boshi a hala atencion den den e man e opinion di minister Arends. Uno ta, i esei mi ke puntra bo directamente. E ta bisa ku bo a opera Selimar di aña 2001 pa 2009 sin un Raad van Toezicht i di kual ta nifiká ku Selimar a ser dirigí directamente pa minister Boshi Wever I e ta bisa di dos, unilateralmente pa disidí na aña 2007 ku Selimar lo no kobra pa rekogé sushi, limitando nan entrada i strorbando kompletamente pa hasi kompania finansieramente independiente. Pa kuminsá ku e promé, mi no sa si tabatin Raad van Toezicht si òf no, paso. E data bai later ta. E data bai later ta. Kòrda detaye. Pero Kòrda bon, e lei a pasa segun mi un di juli 2005. E lei ei tin entre otro Raad van Toezicht, pero e lei ei tin reglanan pa e direktor tambe. Kiko ta kiko señor Ursel Arends ke insinuá? Ke direktor di e tempu ei ta no ta íntegro? Wèl, ami konosé e persona aki, e mes por bai puntra, wòrdu menshoná, por bai puntra Rocco Chong ken e direktor ei tabata. Ta su omo, toch? Ta su omo. Anto mi ta kere e persona aki, bo por bisa hopi kos di djere, pero bo por bisa ku ta e no ta íntegro. Anto mi ta kere ku ora ku bo ta purba di envolví hende ku no ta bai defendé su mes, insinuá ku e lo ta no ta íntegro, ta bo ta hopi leu efikas. Patrobe, esaki nan ta cheap shotsnan ku nos ta nos ta kustumá di señor Ursel Arends partikularmente ora ku nos ta kombensí. Pasobra ora ku bo ta duna un opsomming kiko ta bisa i kiko no ta kuadra ku ku realidat ta, ku e opstel ku nan ta pone lesa, e ta tuma ni su tempu pa wak si e tin hasi un fact finding riba dje ku si lokual ke ta bisa ta bèrdat. Awor, mi ta bolbe bisa durante e periodo ku segun e no tabata tin un raad van toezicht, e direktor tabata manehá E Sedimar, mane ku debe ser, mane ku e lei ta bis'el. E Raad van Toezicht ta bin despues, ta hou toezicht riba dje. Esei no ta nifiká ku ami a disidí kosnan di Sedimar. Mi kren e su pensamentu ta hopi eróneo, zoals water is vertroos in zijn gasten. Pasobra no tin tur e tempo ku e tabata minister, ku Otmar tabata minister, ku no tabatin Raad van Toezicht of tabatin un hende ku ta disidí. Esei ta e kaso. Ami ta para pa e integridat di e eks direktor. E.